G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ taˉ ve pa taw, yaꞈ nyi Luˉkaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn chi ve teˇ lawn htaꞈ teˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ, hk'a shiˍ leh hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e le, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve naˍ paw nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, nawˬ a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh, ka naˉ ehˉ 11 maˬ htaꞈ taˍ laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn hk'ai maˍ ve maˇ heˆ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh uˍ paˍ ma le. Tawˇ pa haˉ oˇ hk'e le ve hpehꞈ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 chi ve ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca ve maˇ heˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ kaꞈ, lawˇ kiˍ yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ k'oˆ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh chi ve teˇ lawn htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ka naˉ ehˉ 25 awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh awˬ pa geh awˬ shiˉ awˬ ka pehˬ yuˬ ve leh yawˇ hk'aˇ yawˇ taˇ pehˬ awˬ te k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teuꞈ kuiˉ a laˇ ve pa taw k'ai maˇ gaˬ leh awˬ pa geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve le. Awˬ pa geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, awˬ pa ha lehˬ a k'a caˬ chu taˍ ve nuˇ paˍ yehˉ teˇ hkeh dawˆ leh, pawehˇ htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ pawehˇ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ a taˇ leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve ka naˉ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ viˉ paˍ awˬ hk'e leh teˇ nyi teˇ nyi mvuhˇ cha chiˇ cuˇ heh hk'aw kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, k'awꞈ k'awꞈ la leh yehˬ paˇ awˬ gaˬ teˇ htaˇ, ha lehˬ a k'a htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ pawehˇ te chehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, na maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma te ve le naˍ tehꞈ. Awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ kuˬ na piˇ a ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawˬ nyi paˍ hpu pfuhˇ leh ngai ngai k'oˆ law k'o le. Nawˬ nyi paˍ hpu pfuhˇ leh awˬ shiˉ awˬ ka pfuhˇ leh taˇ pehˬ g'awˬ te baˬ peuˬ a ve chi awˬ chi hk'e k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ pa chaw ha lehˬ jaˇ leh nuˇ kaꞈ teˇ hkeh nuˇ paˍ ehˉ kaꞈ teˇ hkeh dawˆ leh pawehˇ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ a pa taw leh a lo, teˇ hkui teˇ mehˆ hk'aw kaꞈ miˬ tzuhꞈ hkeh k'ai ve le awˬ viˉ paˍ. Beuꞈ ve, ngaˬ k'o hkeuꞈ ve cawˬ heh maˇ heˆ k'o, ngaˬ nyi paˍ k'o hk'e taˇ pehˬ ca te toˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ pfuhˇ baˬ peuˬ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi k'o caˬ chu a ve nuˇ paˍ ehˉ kaꞈ k'awꞈ dawˆ leh awˬ hk'e leh yawˇ awˬ pon pawehˇ k'awꞈ te piˇ ve. Ngaˬ k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ geh chehˇ leh nawˬ hkawˇ na leh kanˉ te chehˇ ve kaꞈ, aˉ cheꞈ teˇ hkeh aˉ cheꞈ paˍ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ awˬ chawˇ geh htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ leh, awˬ pa awˬ caˍ ve le beuꞈ ve nyi ma zuhˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi a shu htaꞈ shuˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma shawˍ tehˆ maˍ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve Buiˇshaˆaˉnaˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ maˇ k'oˆ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw yawˇ hui shawˍ baˬ ve taˍ pehˆ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ la ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ nyi paˍ chi ve teˇ g'aˇ le, mehˉ k'ai ve chaw k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha maˇ ca ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve oˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ haꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ shaˉ leh, bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw a yiˇ te chehˇ ve, a yiˇ yuˬ chehˇ ve chaw haꞈ shuˍ ve ceˇ awˬ viˉ paˍ chi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te ve chi awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ gaˇ chehˇ ve, k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve haꞈ shuˍ ve ceˇ. Na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw leh, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te chehˇ ve chaw hui nyi ma maˇ sha ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi tehꞈ maˍ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ liˇ Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a yiˇ te jaˇ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ a yiˇ te jaˇ ve, awˬ bon liˇ shiˉ liˇ a yiˇ te jaˇ ve, chi pa taw te hpiˆ te yaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ mawˬ leh shu maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o yawˇ hui awˬ te yaꞈ chehˇ ve mehˍ le. Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ g'uiˬ yaꞈ hk'aˇ shu awˬ hk'aw lo te yaꞈ maˇ hpehꞈ ve chi hk'e le ve chaw. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yaˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui hk'e ve k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh Hkriꞈ yaˇ ca k'awꞈ te la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui cehˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suhˍ maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui beuꞈ jaˇ ve chi ve kaꞈ teˇ maˬ yoˬ le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te shawˍ ve k'o ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca le awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha tehꞈ yawˇ hui, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, maˇ shawˍ ve pa taw leh hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui dawˆ pehˍ gaˇ jaˇ ve oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve Hpaˍriˍsehˇ chi ve teˇ g'aˇ le. Chi ve pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw kaˬ lo tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jaw jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ ve teˇ g'aˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve, mehˉ k'ai ve awˬ viˉ paˍ le, awˬ nyi paˍ maˇ heˆ-oˬ, chi teˇ pawˆ mehˉ k'ai ve awˬ viˉ paˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ pa geh awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ a ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Awˬ pa, ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ hkawˇ na leh nawˬ geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ aˉ cheꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ piˇ laˇ k'oˆ leh awˬ pa chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ pa geh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ paˍ chi awˬ hk'e leh awˬ pa geh awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ a kaꞈ, awˬ pa ve nyi ma, awˬ pa ve dawˇ hk'aˇ, awˬ pa ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ na maˇ g'a ve law. Awˬ pa ve nyi ma, awˬ pa ve dawˇ hk'aˇ yawˇ na maˇ g'a ve law. Awˬ lawn k'o, awˬ pa tawˆ la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ geh chehˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le chaw nawˬ mawˇ yoˬ tehꞈ awˬ pa chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o ma yawˇ. Hk'e law k'o, yawˇ awˬ pa geh chehˇ maw maw chehˇ laˬ ve chi awˬ pa cawˬ ve hk'a peu-eˬ chaw yawˇ ve law vaˬ tehꞈ yawˇ chehˇ kaꞈ ca na maˇ g'a sheˍ ve leh, awˬ pa ve nyi ma chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ mehˉ k'ai ve, luˬ k'ai ve, kaoˇ to baˬ k'ai ve, kaoˇ baˬ k'ai ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ jiˇ k'awꞈ la ve, maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ la, awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la laˇ ve chaw, awˬ pa k'oˆ ve chi yaˇ hk'aˬ ma haꞈ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ ma haꞈ ve le. Yoˇhanˬ 3:16 ngaˬ hui tawˇ g'aw g'a jaˇ le. Miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve k'o, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peuˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve chi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ jaˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve chi yaˇ paˍ awˬ shawˉ awˬ ka pehˬ pfuhˇ leh k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ yawˇ geh chehˇ ve chi awˬ pa ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ na maˇ g'a ve law. Awˬ pa geh chehˇ kaꞈ, awˬ pa nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te law. Awˬ pa nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'aꞈ chaˍ nyi law. Awˬ pa nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'aꞈ ca law. Ponˬ laˬ htaˇ, teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ jaw le. Faˆ ngaˆ bawˆ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ nyi ma cawˬ ve pa taw, ngaˬ pa chi hk'e te shiˍ maˍ laˇ ve htaꞈ, shiˍ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ te k'o laˇ leh maˇ te leh ca kaˇ to laˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la k'o, aˉ hk'aw loꞈ e tuˬ ve chi dawˇ maˇ tawˆ k'o, dawˇ nyi peuˬ kaꞈ dawˇ nyi k'ai ve leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ dawˇ ve yaꞈ nyi chi kanˉ maˇ te a ve pa taw leh, ngaˬ e k'o dawˆ gaˇ ve le, dawˆ tuˬ ve te chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ pa kaꞈ k'oˆ maˇ g'a naˉ awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ te a piˇ ve pa taw, hk'e ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ pa chi ngaˆ bawˆ faˆ bawˆ ve dawˇ cawˇ ve pa taw leh, oˇ hehˉ g'a zuhꞈ kuiˬ mawˬ aˉ, paˍ ve iˉ shiˍ caˇ ve mawˬ aˉ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ chaw ha lehˬ ve k'o, oˇ yoˬ laˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ le k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ k'ehˆ k'ai ve tawˇ yaw laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ pa ve nyi ma ngaˬ shiˍ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ pa ngaˬ maˇ beuꞈ tuˬ ve, ngaˬ pa ngaˬ maˇ yaꞈ tuˬ chi, ngaˬ yawˇ ve nyi ma ngaˬ na g'a ve pa taw leh ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ g'a k'o, ngaˬ pa chi ngaˬ maˇ dawˆ le maˇ de-oˬ. Hk'e ngaˬ e ceh ca k'oˆ k'o peu-eˬ ve naˉ, ngaˬ pa maˇ heˆ k'o le hk'e oˇ hk'e le hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ pa nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ g'aꞈ nyi a ve pa taw leh, ngaˬ shiˍ g'a ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ pa geh chehˇ a kaꞈ, awˬ pa ve nyi ma yawˇ maˇ g'aꞈ nyi law. Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ nyi law. Awˬ pa hk'aˬ hk'e g'aˇ ve, awˬ pa hk'aˬ hk'e ha lehˬ tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ law, yawˇ maˇ te law. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw choˬ kaˬ lo maˇ k'oˆ a le, tawˇ pa haˉ te kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tcuhˉ ehˍ maˇ k'oˆ a. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa geh aˉ cheꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ lawˬ jaw hehˉ k'oˆ ve, Oˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ geh hti caˇ hti dawˬ te te leh aˉ cheꞈ teˇ hkeh lawˬ ngaˬ pa nawˬ maˇ piˇ laˇ ve k'oˆ law k'o, oˇ hk'e law k'o awˬ pa chi oˇ ve nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ nyi paˍ ceh tiˉ haꞈ ve awˬ viˉ paˍ maˇ haꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ lawˬ jaw jaw te leh, chehˇ chehˇ leh awˬ pa yawˇ htaꞈ ca peꞈ aꞈ k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ pa maˇ na g'a ve k'o, chi pa taw leh awˬ pa haꞈ venˇbaˆ taˍ ve, awˬ pa haꞈ beuꞈ ve, awˬ nyi paˍ kanˇ toˇ k'ai ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh pawehˇ k'awꞈ te piˇ ve, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ peuˬ e kuiˬ hpawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ a mawˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ paˍ oˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh ha lehˬ a k'a pawehˇ hk'aw lo yoˬ maˇ k'oˆ a mawˬ k'o, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ le. Yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve oˇ ve yawˇ yuˬ tiꞈ leh, awˬ leh meuˇ awˬ pa yawˇ htaꞈ chi hk'e ca te jeˬ la kaꞈ aˉ hk'aw teˇ geh loꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ chi hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai mawˬ le. K'oˆ gaˇ ve a, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ a paˍ chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn haꞈ te leh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ. Shu shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui kaꞈ ngaˬ hui maˇ pui-o. Shu lawˇ kiˬ hk'e le te kaꞈ ngaˬ hui maˇ te-o. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ha lehˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te k'o, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le nawˬ te gaˇ ve ceh te ve, ngaˬ te gaˇ ve ceh te ve, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ loˍ ve a lo, shu kaꞈ ve k'oˆ g'a ma nawˬ kaꞈ ve k'oˆ g'a ve a lo, shu kaꞈ yehˬ cawˬ ma leh nawˬ kaꞈ yehˬ cawˬ gaˇ ve a lo, shu kaꞈ hpawˇ cawˬ ma leh nawˬ kaꞈ hpawˇ heuˆ gaˇ ve a lo, shu kaꞈ miˇ ma cawˬ ma leh nawˬ kaꞈ miˇ ma heuˆ gaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ shu kaꞈ yaˇ cawˬ ma leh nawˬ kaꞈ yaˇ heuˆ gaˇ ve yehˬ k'a cawˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ peꞈ leh nyi ma zuhˆ ve, awˬ htoꞈ ma te maˇ piˇ la leh G'uiˬsha chi ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ yaˇ chaw k'o nyi ma daꞈ ve ceh kaꞈ yaˇ gu ve ngaˬ k'oˆ heuˆ la leh yaˇ cawˬ gaˇ kaꞈ maˇ peꞈ laˇ G'uiˬsha nawˬ aˉ hk'aw maˇ loꞈ ve awˬ viˉ paˍ hk'e le hpehꞈ ve ngaˬ hui ve taˇ heꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw law k'o hk'e leh a, naˆ tsuhˇ dawˬ a kaꞈ yaˇ k'awꞈ cawˬ chi ve, ngaˬ k'o hk'e leh a cawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha beuꞈ ve k'oˆ leh nyi ma zuhˆ ve k'o, a htoꞈ ma te G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ ga la leh hk'e la. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve yoˬ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha a loˍ ngaˬ hui maˇ na g'a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa geh chehˇ kaꞈ awˬ pa ve nyi ma yawˇ na maˇ g'a ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ ve awˬ pa ha lehˬ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ dawˇ nyi chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ laˇ. Ngaˬ hui maˇ ve G'uiˬsha ha lehˬ ve yoˬ laˇ. Dawˇ cawˇ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh ngaˬ hui te chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ ve awˬ pa G'uiˬsha ha lehˬ chehˇ-aw laˇ, nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh awˬ pa geh chehˇ kaꞈ awˬ pa ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ shiˍ. Awˬ pa ha lehˬ tuˬ ve awˬ pa nyi ma sha ve yawˇ shiˍ law hk'e k'o, awˬ nyi paˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ nuˇ paˍ ehˉ dawˆ leh awˬ hti caˇ hti dawˬ te chehˇ k'o leh, po htoˇ awˬ pa chi awˬ nyi paˍ kaꞈ haꞈ jaˇ ve, awˬ pa chi awˬ nyi paˍ kaꞈ nyi ma cawˬ jaˇ ve, awˬ lawn k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ pa taw, awˬ lawn k'o awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh tehꞈ yawˇ na g'a ve law hk'e k'o, oˇ yoˬ laˇ, ngaˬ pa awˬ htoˇ awˬ ha lehˬ jaˇ ne k'oˆ leh awˬ pa geh awˬ chi hk'e te piˇ law k'o, awˬ pa leuˉ leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ pa leuˉ leh ha lehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ pa leuˉ leh nyi ma sha tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ vaꞈ guˬ te leh beuꞈ leh aˉ k'awꞈ awˬ pa venˇbaˆ taˍ leh nawˬ chi hk'e te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, awˬ pa chi hk'e k'oˆ gaˇ chehˇ ve chi, awˬ pa ve a loˍ htaꞈ yawˇ na maˇ g'a ve, awˬ pa ve nyi ma yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e ha lehˬ ve, awˬ chawˇ geh aˉ cheꞈ paˍ ehˉ teˇ hkeh dawˆ gaˇ ve a htoꞈ ma ve teh taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a leh a yiˉ te jaˇ cawˇ ve chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ a laˇ leh nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le te cawˇ laˇ. Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a g'a te leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, a shu yawˇ dawˇ hk'aˇ te tcuh gaˇ ve, awˬ pa kaꞈ k'awꞈ ba hkaˇ laˇ leh nyiˇ laˇ leh hk'e leh, yawˇ te gaˇ ve hk'e le, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le te tcuh gaˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ gaˇ ve law hk'e k'o, yawˇ awˬ nyi paˍ chi awˬ hk'e leh, aˉ hk'aw g'a taˇ loꞈ la tcuh g'aꞈ dawˆ k'oˍ a k'oˆ gaˇ ve mawˬ viˉ paˍ chi. Awˬ lawn k'o awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ yawˇ pfuhˇ baˬ peuˬ ve a. Hk'e ca k'awꞈ gaˆ k'awꞈ la ve pfuhˇ k'awꞈ la ve a, hk'e teˇ daꞈ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh hk'e ca te ve a ma te ca k'awꞈ haꞈ yuˬ leh a ma te nuˇ ca k'awꞈ dawˆ ve le hk'e k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi maw maw gaˬ la ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh kaˇ hkanˍ tuˬ ve chi maw maw, nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ na g'a-oˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve dawˇ nyi chehˇ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. G'uiˬsha ha lehˬ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga ha lehˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ heˆ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ maˇ-oˬ ve nawˬ ca nyi nyi. Oˇ htawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve bon te ve k'oˆ leh liꞈ hkawˇ k'a leh oˇ hk'e ha lehˬ a k'a te ve k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ mui leh shehˍ k'aw hkui shehˍ k'aw shehˍ ma hkui gaˬ kaꞈ paˇ g'uiˬ k'aw e zuhˆ g'uiˬ chehˇ ve le ha lehˬ ve ha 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 k'oˆ leh mawꞈ k'aw maˇ miˬ miˬ k'ai mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ ve chi 30 naˍ hti awˬ leuˉ maˍ nyi hk'e ceh ceh g'a k'oˆ maˍ ve a shu kaꞈ g'aw puiˉ a ve tiˉ yoˬ shuˍ ve g'a hk'e naˉ naˉ k'oˆ chehˇ ve k'o, ce hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, nyi bawˬ nyi kaˇ ma te ve maˇ chi hk'e ceh ceh hk'e awˬ laˬ ve le. Bon hkawˇ a gaˬ laˇ k'o, chi ve yoˬ laˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, chi ve yoˬ laˇ Awˬ pa G'uiˬsha ha lehˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ 133 awˬ hk'aw le, ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e leh a, teˇ geh k'awꞈ chehˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui hpehꞈ haˍ chehˇ law k'o, chi ve yoˬ laˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh te chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi a htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve hkawˇ a na leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tcuh gaˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ law. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw viˉ paˍ ceh hk'e le G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui chehˇ a ve k'oˆ ve yoˬ. Bon ngaˬ hui lawˬ jaˇ, Liꞈ hpu kaꞈ ngaˬ hui g'aw jaˇ, k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'a jaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha a htoꞈ ma ha lehˬ ve le. G'uiˬsha nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ maˇ te. Ngaˬ hui a htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui a htoꞈ ma te gaˇ ve le. Ngaˬ a htoꞈ ma ha lehˬ ve le. Chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te ve le. Chi a pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ pa geh chehˇ a kaꞈ Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai a ve maˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le ngaˬ hui maˇ te kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui mehˉ k'ai chehˇ ve, awˬ to pui k'o hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mui a ve le. Kaoˍliˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ leh hk'e k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi bon yehˬ chi hk'e le law k'o, tuˉ awˬ baˬ paˇ hk'e naˉ naˉ maˇ mawˬ maˇ leh hkehˇ a le. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o baˬ paˇ maˇ k'oˆ k'oˆ k'o hk'e k'o, te pa taw yaꞈ k'aw paˇ bon yehˬ te pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha k'a leh chiˇ mvuh k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ sheh k'ai paˍ yaꞈ shu ngaˬ hui yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ hk'e le liꞈ hkawˇ k'a paˍ G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh sheh k'ai k'oˆ ve, hk'e te leh liꞈ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'a maˇ heˆ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh k'a ve k'oˆ le, ha lehˬ ha k'a te leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh laꞈ sheh hta chehˇ ve k'o, oˇ bon yehˬ baˬ paˇ awˬ mawˬ htawnˍ bvuhˬ e kaꞈ k'ai G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ mehˆ chaw oˇ k'ai ve ce lo k'aˉ nyi k'ai ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh laꞈ sheh chaw hta chehˇ ve. Mawꞈ k'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh leh nyi ma awˬ G'uiˬsha geh maˇ chehˇ ve. Awˬ viˉ paˍ chi Awˬ pa geh chehˇ leh, Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ maˇ ve. Chi a pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ a laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ kuˬ hk'awꞈ sheˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui a hkaw anˬ piˇ laˇ chehˇ sheˍ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh chi taw taw yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ a htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. A htoꞈ ma loˍ ve le. A htoꞈ ma ha lehˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ ca nyi leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Maˇ heˆ leh, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, awˬ pa chi hk'e ca te kuˬ la kaꞈ aˉ hk'aw loꞈ e ve yoˬ maˇ k'oˆ ve aꞈ, awˬ hk'e aꞈ ngaˬ hui chehˇ cawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, awˬ pa chi hk'e maˇ ca kuˬ la kaꞈ, awˬ nyi paˍ k'awꞈ la ve aꞈ, te caˇ te dawˬ te chehˇ ve pawehˇ chi ha lehˬ leh, teˇ pawˆ teˇ aˉ hk'aw loꞈ e piˇ cawˇ ve laˇ. Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ na g'a leh awˬ pa geh g'a ga ha lehˬ piˇ cawˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, awˬ pa ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a leh awˬ pa ha lehˬ kaꞈ, nawˬ hui maˇ nyi ma maˇ sha te piˇ tuˬ laˇ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ pa taw leh nawˬ hui maˇ te a laˇ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve ceh ngaˬ hui maˇ maˇ te laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ chi hk'e yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ hui Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la ve. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a, g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ leh nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpaw piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ nyi mawˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ sha la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve 30 pun 60 pun 100 pun nawˬ awˬ bon awˬ shiˉ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ga laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.